mpingo wa Mulungu ngati mungakumbukire bwino ine ndinafotokozerapo zachoyipa chimene chiti chibwere kutsogolo ndithu pamene taona zinthu zingapo mwezi wa Okutobala uno zikuchitika. Taona ngozi, taona kusintha kwa zinthu, komanso kukhazikika kwa zinthu zoopsa zikuluzikulu. Komano ineyo ndimati ndinene kuti mwezi umene wa Okutobala mwachitikanso zinthu zina zimene ndi zazikulu, koma mwina chifukwa chakuchepekedwa kuzizindikira kwake ndi kuziona kuti zili mbali imodzi ya chitukuko, palibe chimene anthu ambiri tachiona. Taona kampeni yayikulu kwambiri ya dziko la Italy, kapena kuti kuchokera ku kamzinda kaja ka Vatican, kamene atchera mayiko aku Africa kupezamo nkhokwe zimene mudzichokera ndalama zopangira operate ntchito zawo. Ndipo taona kugudwa kwa banki ya Maibachs ku dziko lapansi imene akatolika agula. Chikungooneka ni chinthu chozizira kuti katolika wagula banki, koma kodi ndi chani? Imene ija ndi satellite center, kapena kuti ija pachisankho ndimaitcha kuti tale center. Kumene kusungidwe makobiri amenewa. Kobiri lili sungidwa mabanki amenewa pazolinga, koma Ambuye atithandize kuti tisapite kwambiri mbali imeneyo pazifukwa za chitetezo. Koma tingodziwa tonse kuti sikungogula wamba chabe, koma kugula kokhala ndi zifukwa. Ndipo ana Mulungu amene mumaziyang'anira zinthu zipansi, tsopano mukweze maso kumwamba ndi kumuona mkazi okhala pa chirombo, okhala ndi chibakuwa, wakukhalirani ku Malawi konkuno ndi chuma chake, kuti akathandize kusintha zinthu zimene zingafunike ndalama, ndi kuti pachitike changu kwambiri pa zinthu zofuna ndalama. Ndipo sadachite kuno kokha, waziyalira mapiko amumlengalenga ndi kuyika ndalama zake kuchita skata East and Central Africa. Inu mwakhuzidwa, mwabereka nawo kamwana kameneka kusunga ndalama pano pa Malawi. Kondedwa, ndi chitukuko mbali ya kwathu kuti malomo kuti banki yakadatseka, tsopano sitsekedwa, ndi chitukuko. Koma behind ndi chenjezo kwa ana Mulungu, muone mapondedwe akayendedwe kanthawi ya pansi pano. Ine ngati mtumiki ndikuchenjeza kuti maso athu akwere mmwamba kwambiri zachochitika chimenechi, kuti tsopano machitidwe a zinthu zofuna ndalama pakayendetsedwe kandondomeko zakupana ana Mulungu mdziko, kukhuza ndalama kumabungwe ndi kumadera asilikali a Chikhristu. Tsopano ndalama tizitengera pafupi. Azibusa ochuluka amene tsopano anajoina nawo mubungwe la anyamata amenewa alipidwira pafupi, alandirira pafupi, ndipo ziphweka pofuna kuchita ku dziko lapansi. Chochitika chimenechi chikutsatana ndi chochitika cha alendo amene atipeza ku dziko la Malawi, amene inu ndine tinaona, ena taamva, akugwira ntchito zosiyana-siyana kwina kuzalimbikitsa mabanki amenewa. Kotero si chinthu choti tingochiona chabe ayi, koma nchachikulu kwambiri. Mkati mwa otipeza ngati achilendowa, ndatipezanso anthu amene achokera ku mabungwe azaumoyo, komano simonga zaumoyo wamba, koma kuzalimbikitsa chochitika chimene chatichitikira ku dziko lino la Malawi, komanso ku mayiko ena. Sikale kwenikweni pamene chipembedzo cha Satana kupyolera mu machitidwe achoyipa ku dziko lapansi anatiponyera nthenda imene yayenda pamodzi ngati virus yokhazikika ku dziko lapansi, imene yabwera mu dzina la kolera
ndipo taiona imeneyi ikuyamba kuvutitsa dziko la Malawi kuchokera chapakati pakuyamba mu nthawi yozizira, ndipo tamuona kuti kolerayi wayenda mpaka kudzafika lero nthawi yotentha. Kodi chikuchitika nchani? Chimene chikuchitika pa ndondomeko imeneyi mwezi omwe uno wa Oktoba nkuti alendo amene atipezawa abwera kuti adzalimbikitse chinthu choopsa kwambiri chimene chimatchedwa kuti God of Water, ine yakewo amatcha kuti Balen Water. Balen Water ndi chinthu chimene chili chosausa kwambiri ku dziko lonse lapansi, ndipo ndi chinthu chimene chimayenda limodzi ndi nyengo za dziko lapansi. Pepani amayenda bambo, chidwi changa ndikulankhula koma ndi chidwi chikuyang'ananso ku LCD konkuja kuti mwina network ijakhoza kundipasanso. Ndiye kumene ndikufotokozera za audio iyi yachochitika chimene chikuopsa ku Malawi kuno, ndimafotokozera za Balen Water. Chimene chichi chimene chachitika ku dziko lapansi kuti nthumwi zina zimene mukuzionazi zikubwera kuzalimbikitsa chimene chikutchedwa kuti Balen Water. Tsopano Balen Water ameneyi ndi mulungu payekha, nditero kulankhula kwake, ndi mulungu payekha amamutcha kuti mulungu wa madzi, Balen Water, amene amachita limodzi ndi milungu imeneyi. Ndanyamata amene adachita discover zinthu ngati ndingazifotokoze zinthu ngati chlorine, masoda water, zinthu ngati zimenezo, benzini, zinthu ngati zimenezo, tizipangizo zina za alcohol, amachita deal ndi zinthu zimenezi. Balen Water ndi mulungu amene amamutcha kuti muyeretsi wa madzi. Now, plani yawo inali yakuti akhazikitse muyeretsi wa madzi ameneyi ku dziko lapansi ngati chinthu chapaderadera, koma nachonso pofuna kuchibweretsa malingana ndi ndondomeko za chilondeko cha Satana, anaona kuti Balen Water sangangokhala ku dziko. Tikulankhula chinthu chachiwiri chimene chachitika after choyamba ndachifotokozera chija cha banki. Ichi ndi chachiwiri. Ndiye pofuna kukonza dongosolo limeneli analiona kuti kukhazikika kwa Balen Water ku dziko lapansi sikungakhalepo popanda chiopsezo. Ndiye iwowa anati chichitike koma pang'ono, amene ayendetse zinthuzi atsate ndondomeko zakuti kuyambe kwapita kaye nthenda, kaya niyotsegula m'mimba, kaya niyodwala ya mtundu wina wake, koma idzikhala kuti ili related ndi madzi, kuti tikayamba kubweretsa kukhazikika kwa madzi ku dziko lapansi, koma amene adzikhala ndi mankhwala amenewo a Balen Water, pakufunika kuti tiyambe kaye kuwauza wanthu kuyipa kwa madzi osalongosoka, kotero tikamadzabwera tidzabwera ndi zitukukozo ndi mmene titi tidzayikemo mankhwala athu a Balen Water amene ati adzachose madzi achilengedwe amene munthu amamwa ndi kumubweretsera madzi amene sachilengedwe. Omwewa madziwa koma azasintha kuwapanga modify kuti akhale madzi koma ochita kupangidwa, amene mukakumba chisimecho mukamathira mankhwala amenewo Balen Water chizikhala chisimecho olo mu nthawi yachilala madziwo azikhalapobe. Musankha damu pakati pa misinja ikuluikulu, misinja inayi ikapha pa damu pamenepo munthu akhoza kumwa nthawi yayitali madzi amenewa, komanso sazifuna
mazambiri kuti athetsere udzu mthupi la munthu. Mankhwalawo abwera bwanji? Ndiye kukabwera nthenda tipanga civic education iyenda mmudzi. Chimene chikuchitika pa kuwaphunzitsa anthu kumwa madzi aukhondo okhawo amene mukhale mankhwala. Mankhwalawa opatsa mayina ambiri ndipo tamva ndi kuwaona posachedwa ku Malawi dzinalo likatulukira poyera la madziwo ndi mtundu wa mankhwalawo, koma mumu akulitcha kuti Balen God of Water. Balen God of Water ndikuti Balen apapayika BGW, Balen God of Water. Now malo mwake azingoyika 2-2 papaketipo. Sindidziwa kwathu kuno mapaketi amene atabwere ayikapo kuticha ati mankhwala timeneto chichitika nchani kapena chikuchitika nchani. Ndiye mwena mwa alendo amene munaonaja akukumbisa zitsime ku dziko lapansi madirawo ku Malawi kuno, ndipo akakumba dirawoyo akumayikapo pamwamba papeko kanthu kamene kakumadontha 1 drop kupita mu 200 liters. Drop osati teaspoon, koma drop imodzi isungunule 200 liters, ndikuti 2 drops ndi 400 liters ya madzi amene akunena kuti akhale opanda matenda akamabwera ku dziko kuti tidzamwe. Ndezi simezi zayamba kukumbidwa ku dziko la Malawi, ndipo ena mwa madera azipanga launch wiki ya mawayi kapena kuti katikati mwa Okutobala uno tikamamaliza kulowa Novemba zitsime zimene ziziyamba kuphunzitsidwa poyera ndi mankhwala ayamba kupangidwa introduce kuti ni mankhwala woyenerera kuyika m'madzi. Mankhwala amenewa chimene atazichita ammadziwa afikira muyezo onena kuti awagawiranso anzathu azaulimi amene ati aphunzitse kudusa mu project ya Green Belt kuti paina kukhala ulimi wa nthirira ku dziko. Koma mu nthiriramo mulimi kumeneko ampempha kuti madzi othiririra asakoke mu mtsinje koma akumbe madirawo, akumbe mizitsime pansi zitalizitali zotulusa madzi okwanirana ndi dimba lace kapena munda wace. Ndiye mudiramomo muchisimemo azithiramonso mankhwala amenewa pomuuza azinena kuti mankhwala awawa amathandiza kusunga chinyezi pansi. Teknoloji yake ino anzanga amene muli ndi magalimoto tili ndi madzi amene amatcha kuti coolant. Mwamudziwa inu coolant anyamata magalimoto timata ameneyo m'malo mwa madzi enieniwa mukamuthira mu injini. Coolant simmathira yense botolo lonse la coolant, mumangodonthetsera koma amapanga kuti injini madzi aja azizizira kwambiri to the point of degrees Celsius okwera kwambiri kapena kuti odzizira kwambiri yerekezera ndi muyezo wa firiji. Madzi aja akamakazizira kuti injini zizizira bwino koma ni madzi oti amakhala green ena kaya amakhala blue amatcha kuti coolant. The same technology imene ya coolant iyi ndi imene ili ku maudzi amene wa Balen Water amene awapereke popanga zitsime zimene zikukumbidwa m'madera a dziko lapansi. Ndipo akatenga kachubu kameneko kakapu kameneko ndikukayika pa dirawo yanu kadziukha drop kupita mu chisime chimene mwakumba kumunda kuja, ndipo madzi omwe kamakoka pamenepo kupitisa ku mbewu ndiye kuti mukusinthanso mtundu wa mbewu yachilengedwe kuyika mbewu ina. Mbewu zozo zikhala zathanzi zikulandira madzi okwanira, mukawaza maziwo pazisungika chinyezi kwa maola 24 koma pa madzi ochepa kuti simungakwanisa kuthirira mawa padzioneka kuti padakalipo nyowabe kunyowa kwa chimankhwala ndi kumene kudzichitika
ndipo zimenezo zibwera anyamata agirikacha zikupezani mutiphunzitsa mwa njira imene malekcha kumeneko maprofesa kumeneko atatiphunzitsire kuti kodi inu kuti mutipatse ife potiphunzitsa alangizi mutiuze chani kuti timvetse. Ayenda choncho. Koma lero mwezi uno wa Oktoba mulungu owopsa otchedwa Baleen Water wakhazikika ku Malawi, ndipo madziwo ndi mankhwala afika kale, wangotsala kuti awagawe muzitsime zimene ziti zitseguliridwe mwezi uno kapena wamawa. Koma project imeneyi ndiyo kukhazikika kwa mulungu madzi, God of Water, Baleen Water. Amayi ndi abambo, chilengedwe cha zinthu zimene tikuziona sopano chikupita kwawo. Ine ngati mtumiki amene ndikuyimabe pa nsanja, kulira kwanga ngati Yohane, Ambuye idzanisanga kuti inde tikapumule kuzolemetsa. Nanga ana mulungu madzi timwa kuti, nanga ana mulungu tidya chani dziko lapansi. Chokhacho tikuchipempha mulungu ndi chakuti khalani patsogolo pa mapoison ngati amenewa, kuti ngakhale titadya munanena nokha Ambuye kuti tidzadya kanthu kofanako ndipo sitidzafa. Pachake dzina lanu likhale patsogolo, angakhale ma Baleen Water kukhazikika, anzanga kumusi untunda kukalonga mpaka chauko zabwera zimadirawozo zikukumbidwa, ndipo timadziti tidzidonthera mdirawomo drop imodzi kusungunula 200 liters. Ana mulungu tikhale mmapemphero okhazikika kupembedzera dziko lapansi, chifukwa Satana wakhonzeka kuchita wipe out entire Christianity ku dziko lapansi. Tsopano sikale kupyolera m'madzi amenewa mbewu yosala ya mulungu, ena mwa iwo anyengeka ndi kugwa ndi kusakazika, chifukwa mankhwalawo azifikira ngakhale kuchosa chiyembekezo cha munthu chakuti Yesu adzabweranso. Ndikupereka tsogolo lakuti basi tidzakhala mdziko lapansi mpaka kalekale, tipitirire kuyika zitukuko zosiyana-siyana ifo sitidzachoka kuno. Mpingo wa mulungu ayika zimenezi ndipo zabwera alendowa, china chimene anabwerera ndi chimenechi. Ine nimafuna kuti inu ndi ine tisangosiyana padera chabe ayi, koma tipitirizebe kuona kuti chimene chatipeza ku Malawi ndi chani. Zinthu zimene ndikuzifotokozazi zikuoneka kuti zifika pa chimake penipeni tikamafika mwezi wa February nayonso ikhala nzochitika zake. Monga taona Oktoba mukuchitika zambiri, ana mulungu taona, koma amene amatsusa palibe chimene aona, koma ana mulungu taona ziwiri zitatu zikuonekera, ndipo kukhazikika kwa kusintha kwa makobiri kumene ndidanena ndi kumene mukuona kwakhazikika ku digital money imene ndayiro nena kuti idzakhalapo ngati mulungu atapanda kuletsa, ndi zimene tazionazi. Tsopano apa tikunena za chimene zikuchitika mwezi omwe uno zoopsa kwambiri. Zimene ndikunenazi makosana ndi zinthu zoopsa zochitika mwezi uno wa Oktoba, ndithu kulandira alendo otibweresera Baleen Water amene akukumba zitsime ku dziko lapansi. Kotero pofuna kukhonzekeretsa kuti madziwo akhale ovomerezeka ku anthu, kapena mankhwala avomerezeke ku anthu mokwanira bwino, amtenga kuti amene yakhala ngati kololini. Kotero kuti pofuna kuti chivomerezeke mosavuta, ndi pamene anatibweretsera muliri wa kolera umene wavuta ku Malawi pa mtundatunda tisanagwe mu nthawi ya mvula. Choopsa ndicho chitika ichi ndi chimene tsopano pophunzitsa kuti tisamalani madzi, imwani madzi abwino, musamwe madzi ammisinje, muzimwa madzi mijigo yake osati koma iyi. Afuna kuti kankhira kuti zimenezo tivomere mosavuta. Mpingo wa mulungu usayiwale kuti mwezi umene uno anzathunso ena atengedwa kulowa m'mabwalo a milandu chifukwa cha katemera wa kolera. Choopsa chimenechi chakhuza ena. Ndifuna ndikumbutse Bible, ngakhale verse sindilitchula apa, koma Bible limanena kuti muzamva zambiri za nkhondo uko ndi uko. Tsopano Bible likanena kuti muzamva mbiri za nkhondo, sindiye kuti nkhondoyo idzafikira aliyense,
kuli madera ena amene nkhondo yosifika koma mbiri tidzaimva. Tsopano tikamanena kuti mkati mwa mwezi umenewu mwachitika zinthu, nkovuta kuvomereza iweyo chifukwa sizidakuchitikira iweyo, koma tikatenga mbiri ya dziko lapansi tiona kuti zambiri zachitika. Musayiwale kuti ndi Okutobala imweyi mmene tinaona kuti a season of baptism of blood baptism yachitika kwambiri. Ndimetaonera ngozi zosiyana-siyana, wanthu kuchita discover dzenje lalikulu lokwirira wanthu pafupi 29 waoneka otoledwa akufa. Blood baptism. Taona anyamata anzathu achitetezo ankhondo uchita ngozi. Blood baptism. Taona mabasa akugwa mu Okutobala umenewu. Blood baptism. Koma ntchito mwina okufa ndi ochitika mmenemo sadakukhuze, utha kunena kuti palibe chachitika mkati mwa Okutobala. Koma usayiwala Bible kuti mudzamva mbiri za nkhondo uko ndi uko, kutanthauza kuti nkhondoyi sidzachitika malo amodzi koma idzachitika uko ndi uko. Ndikuti ina ndi mbiri imene tizimva ikukwanirisa ulosi. Choncho tamva mbiri yakumangidwa kwa wanthu kumulanje, zunzidwa kwa wanthu kumulanje. Nkhani yake iti sanabayitse akaniza nawo kukolera. Sipokhako zakhala zikuchitika pa mpingo wa Mulungu, zakhala zikuchitika pa ana a Mulungu kwa nthawi yayitali, ndipo ana a Mulungu azunzidwa pokana zinthu zosiyana-siyana ku dziko lapansi. Chaka china musayiwale zidavuta kwambiri mdera lija la Zomba chakumunsi uko Jali kupita uko na Matamba mpaka na kutsika kumunsi komwe uko mpaka mukaona madera ena aumathamangira chakuphalombe wa Mumbu uko kupita cha uko konseko wanthu adali pa chipinjo chachikulu kwambiri, amene anali ndi chikhulupiriro chokana zimene maboma ndi mabungwe ankapititsa kumeneko ngati chithandizo cha umoyo. Pero tisamale ana a Mulungu kuti dziko silikungokhala chimozimozi. Ine ndikufotokozereninso chinthu choopsa kwambiri chimene chikudza patsogolo pathu koma chabweranso mwezi omwe uno wa Oktoba, ndiye kubwera kwa Starlink. Ndi nganene kuti ndi njira, nditero kuti ndi njira imene ya network imene yabwera ku dziko lino la pansi kapena kuti ku dziko lino la Malawi. Tayiona ife imeneyi Starlink ameneyo akubwera pano pa Malawi. Ndiye manena kuti chimenechi kodi ndi chani? Ndinganene kuti chimene chabwera chachitatu kapena chachinayi mu mwezi uno wa Oktoba, koma chimene chinso chifika pa chimake penipeni pa kuopsa kwake kwa dziko limeneli, ndipo ambiri aife tiona zosausa kwambiri. Choyamba tinene kuti Starlink imeneyi ndi chani? Talandira bungwe kapena talandira kampani ya satellite ku dziko limeneli la Malawi. Talandira satellite ku dziko limeneli la Malawi yatsopano imene ikubwera ku dziko kumene kuno lapansi lino, koma yabwera ndi mkuluyu amene akumutcha kuti Elon Musk. Ampasa license muno Malawi. Tsono kodi chinthu chimenechi ifeyo a Malawi chitikhuza bwanji nanga mpingo wa Mulungu uchenjere nacho motani? Malingana ndi mmeneso taonera ku LCD kuzokambirana zawo kuti magulu aza network
ali komweko. Chimene chokondedwa tichisangalalire kuti chabweretsa network yabwino yobwera ndi mnyamata olemera uyu, koma chinthu chimenechi kwa ana a Mulungu chili ndi chiopsezo kwambiri. Kafukufuku amene wachitika kapena malingana ndi mmene amalongosoleranso ku LCD kuja kukhazikika kwa anyamata 4 a dziko lapansi amene awina makontrakiti akuyika masatellite aza network ku dziko lapansi. Muli chigawo chimene chikutikhuza kwambiri ifeyo ndi chimene chikutchedwa kuti Star Tracker. Star Tracker ayipatsanawo mpata mu network imeneyi. Ndiye Star Tracker ameneyo chimene akuchita ku dziko limene lilapasi kapena ku network imeneyi ya Elon Musk imene yakhazikitsidwa, akapita ku spaceko atchera mu Star Tracker akunena kuti muli technology imene ikunyamula chithunzi cha munthu. Ndi chimene chandichititsa chidwi kwambiri, ikunyamula chithunzi cha munthu. Ndiye kuti mmene ayika satellite yawo mulengalenga, ndiye kuti ayipanga connect technology ndi chithunzi cha munthu, chithunzi chenichenichi. Ndiye kuti chithunzi cha munthu chidzichita apiye, chidzikoka kupita pa satellite paja, ndiye padzikhala ngati kadziko pakokha, munthu ali piringu pamene. Ndiye kuti ngakhale munthu atakhala kuti alibe foni, koma kachithunzi kuti pa thengo ili pali munthu akufuna kusaka munthuyo, adzingopita ku Star Link satellite ija. Ndiye kuti adina pamalo amenewo, ndipo nthawi yomweyo Star Tracker idzitsegula ku spaceko ndikukupasani location ya dera limene afuna kuunika. Kodi afuna kuunika mu Chikangawa, afuna kuunika mu Majete Forest, kodi afuna kuunika mu Mulanje Mountain. Ndiye kuti ngakhale kuti munthu amene ali mu Mulanje Mountain yo ali kunsi kwa mwala, koma chifukwa chakuti chithunzi ndi munthu zili connected ku Star Tracker yo, munthu azichitidwabe allocate pamene ali. Chooneka cha luso la technology zooneka zabwino, koma zili ndi chiopsezo chake. Ndipo machini amenewa ayamba kugwira ntchito yake mu February muno. Ngati akhale atamaliza kusayinirana zosalirazo pakati pa mpata uwu. Now machini amenewa a satellite imeneyi, anyamatawo ni makobiri yawo akupanga foni zapamwamba zimene ziti ziyambe kugwiritsidwa ntchito ku dziko lapansi. Foni zimenezi zikhalanso ku network yomweyo kuti attached ku Star Tracker yomweyo, zimene zizipereka kachinthu kena kake kodabwitsa kwambiri kaja kuti inuyo kungopeza nambala ya twaibu, simunayimbire koma mukangopeza kuti twaibu kaya mwangodina kuti mukufuna mupange dial, muzipita kuma SMS atwaibuwo idzikubwereserani location. Atwaibuwa mukwala nkhulawa ali pakuti akupanga zakuti, mwinanso kufikira tu absent yokufotokozerani chimene akupanga pamene alipo. Nderuso limene likubwera chakuma February kumene
kukufika ku mpingo wa Mulungu. Tikupitabe ulendo wa chipanikizo cha ana Mulungu ku nthawi ya pansi pano. Ndithu ndilankhule ngati Yohane pa chisumbu cha Patimo, Ambuye idzani msanga. Inde kuti tikapumule kuzolemetsa. Ana Mulungu, tizione zonsezi ngati zinthu za mtengo wapatali kwambiri zimene tikuyenera kukhala nazo m'maso ndi kuchenjera kuti kodi ndi chani chimene chitikidze tsogolo kwa nthawi. Musayiwale kunena kuti taponda mapeto a nthawi ya pansi pano, ndipo tikonzekere kubalalika kwa zinthu. Star Trek ameneyo akhala osavuta chifukwa chimene akupanga panopa ndi kupita ku mabanki, ku makampani, komanso kuchita limodzi ndi anyamata za chiwerengero cha anthu mdziko amene anatithandiza kupanga ma ID kutereku ali mu zolumikizitsana ndi mabwana kumeneko kupereka madata ku chikampani chimenechi kuti chikokolole ma ID ndi nkhope za anthu kuti zizilowa bwino m'masystem monga mmene iwowa angafunire pakachitidwe kake. Chikundipatsa chithunzithunzi chachikulu kwambiri chakuyandikira kwa kubwera kwa Yesu Khristu, kuti ana a Mulungu tikuyenera kukhala anthu ozindikira machitidwe komanso amantha pa zochitika za nthawi ya pansi pano. Mpingo wa Mulungu tisangoyang'ana Februwale akhala akutionetsa zinthu zina zosakhala bwino. Monga taona kuti ku dziko lapansi lino kuli matenda amene anayamba chaka chatha. Matenda amenewa ndi matenda a denial. Denial ndi nthenda, kukana kuvomereza. Ndiye dziko lonse lapansi likudwala denial. Mukamamva anyamata ma pressure group, ife sitirola, chanchana chinawiniko sitirola, sizikuyenda bwino, ena aja mukuti ndani mani aja malankhulira ali ku South Africa aja sitirola. Zonsezi zikamachitika ndi matenda a denial. Kukana kuti mafuta akwera mtengo ku dziko lonse lapansi, nkuchipeza chifukwa chimene chakweresa mafutacho, koma munthu ndikudwala nthenda imeneyi ndikunena kuti amene wapangisa ndi president wa dzikolo kapena ulamuliro umene ulipo pa nthawi imeneyo nkuwukira ulamuliro. Mwaziona ku Japan, mwaziona ku England, mwaziona ku India, mwaziona ku France. Matenda denial, dziko kukhala pa mademo odesa nkhawa. Tayembekezera mademo amenewa tikamakwera mtunda wa Februwale kudzakhala ma demonstration a dziko lonse lapansi amene adzatikhuze ena mwa ife, kapena tidzamva kuti mayiko amene sitinayembekezere ali pa mademo chifukwa nthendayi ikufika pachimake penipeni, pakuti mumbiri ya dziko France kusowa mafuta, mumbiri ya dziko Paris, capital city ya France, kukhala pa blackout 3 hours. Kuutsa nthenda ya denial, wanthu kuyamba kuguba pansewu, wanthu kuguba mu America, kuona mmene ikugwera dola. Matenda a denial. Matenda amenewa atipeza pa Malawi, mukukumbukira inativuta nthenda imeneyi jeniansa mpaka mbale wanga chakwera wakhala pa mpando. Tikudwala nthenda yomweyo, anangotirakwira, anangotinamiza, tikuyang'ana wina abweranso wina. Ndi nthenda ya denial, kukana kuvomereza. Mukayikana nthenda iyi kuvomereza kuti mukuyidwala, ndipo kuti tsopano mukufuna kuchiritsidwa, sukira ngati ukukana. Matenda denial amampanga munthu kukana kuti sindikudwala HIV, kusamamwa ma ARV. Ndi nthenda imene dziko lapansi likukana kuti tagwadi mu New World Order, ndipo apapa tili mu Great Reset, kusintha
wa dziko lonse lapansi chimene munthu sakufuna kuvomereza, ndi chimenecho chimutengeranso munthu mu Februwale muno kufika kuti tikamayandikira kapena kulowa kapena kuyamba Februwale kupita uko kugubanso kukhala kwakukulu kwambiri protest dziko lonse lapansi, pamene tikupitabe osati kotsika mitengo koma kokwera mitengo zinthu. Chomaliza, mphawi munthu wopanda kanthu athawire kwa Mulungu, chifukwa tsopano Bible likuti zosiya achili m'mamine zombe linadya, ndi zimene linasiya zombe anoni anatafuna. Musayese kuti muli pa mtendere ayi. Tamverani olemba buku la Korinto akuti amene muyesa kuti muli chilili muyang'anire kuti mungagwe. Lero lingaoneke kuti muli pabata, zinthu zikuyenda, muchemereredwa, simudwala, sichikuvuta, koma muziyang'anire kuti mungagwe, chifukwa kumene kukupita dziko likupita kobalalika. Chimene chayambika lerochi cha Berlin Water, chimene chayambika lerochi cha masatellite awawa, chimene chayambika lerozi za ndalama mabanki kutigulira nkhonde, zimene tamva za migwirizano ya mu LCD yakukambirana kwa Shanghai Movement, zimenezi tikamafika February ndi pamene sizafunikanso ine kulankhula, koma aliyense adzaziona zikuchitika kuti oye zoonadi anthufe pang'ono ndi pang'ono tikupita chigawo china, tikupita tikasintha. Mpingo wa Mulungu menemu ndi mmene dziko lilili pakanthawi kanoka. Ndichenjeze kwa inu nonse amene muli pa chiopsezo cha matenda a kolera dziko lapansi. Ana Mulungu, pempherani. Ntendayi sikufuna kokha kuti itenge anthu kupyolera mukutsegula mimba, sikuafuna amene ikuaphacha, koma ikufuna anthu amene atalandire katemera wa kolera. Pachake mpingo wa Mulungu titukule maso, tipempherera anzathu amene adwala kale ndi amene sanadwale, ndipo tipemphere pemphero losuntha mapiri kuti chinthu chimenechi chitichoke, kuti pofika Februwale tikhalirire pantani kudokote. Chomaliza, ndimati ndinene mpingo wa Mulungu kuti tikonzeke, chifukwa mpaka pano moyo wanga ngati mtumiki ukundiuza kuti mpingo wa Mulungu sunakonzeke. Ndi chifukwa chake sikuona kalikonse kamene kakuchitika ku dziko lapansi. Mpingo wa Mulungu sunakonzeke. Amayi ndi abambo, konzekani. Siku lina sikudzacha, siku lina dzuwa silidzalowa, Yesu Khristu mfumu amene tikumuyembekeza adzabwera, kapena inuyo mudzachoka. Ndipo ngati sabwera mwazizizi dziko lapansi lidzachitidwa ambush. Ainyaka dziko limeneli akugwirizana zolamula dzikoli, ndipo adzalipanga overpower nthawi ina iliyonse. Mudzalephera kufola pa nzira wa ku banki, simuzakwanisanso. Network ndi zinthu zina zonse zimene tikuzidalira tsopano zikupita kuti zikhala zopanda ntchito. Chifukwa chake okondedwa, mukadzaona amenewa achina Starlink akutulukira mdziko, mudziwe kuti chinthu china chake choopsa kwambiri chayamba kapena chasala pang'ono kuchitika mu dziko limeneli lapansi. Tsono ine ndimafuna kuti amene muli ndi kuthekera kwakukulu muyang'ane logo ya Reebok, muisunge. Ndiye kaya mupita pa internet ndikudziwa kuti chimene chocho muchipeza. Logo ya kampani imene yabwerayi muiona, ayipasa nyanga ya itali ndikuyika X, nyanga ya itali ndikuyika ya ifupi, ndi mtanda ukuoneka wozondoka. At the same time ndi X controlling the world behind the screen, koma ayika the long horn, nyanga ya itali kwambiri pakati pa dziko. Ndi logo imene muisanthule nde muionesese, ya kampani imene yasainira nkhani za network ku Malawi ya Starlink. Mchani kutsogolo kwa nthawi chimene chikubwera, thawitsa moyo wako, pulumuka ndi moyo wako. Februwale chikudza china. Ambuye akudaliseni. Amen.